A lu ai chyeju hte hpring tsup ai manap jahpawt, Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, shimlum ai, awng dang ai chyeju nlang hte gaw mungga madat hkam la na ni yawng a ntsa tutnawng e anga nga u ga. Ya dai hpawt, asak hkrung lam hpe e Karai Kasang a mungga hte gawgap la lu u ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti nna, Yawshu daw kaba 6 kaji 20, shing rai shawa masha ni jahtau nna, hkinjawng ni pahtau dum ma ai, shawa masha ni pahtau mahku na jang, shanhte nsen kaba hte garu dat ai rai nna, dai punghku gaw yan ting daw ru mat wa ai. Shaloi masha nlang tinang man ang ai kaw nna, mare de shang wa nna, dai mare hpe madu la lu ma ai. Mungga ga baw, lajang da ya ngut chyalu re, lajang da ya ngut chyalu re, ngu ai ga baw hte n-gun jawm la ga. Kalang kalang le, tinang galaw nga ai lam ni gaw, lachyum gaw rawng nga ai kun, ngu nna anhte myit yang myit na re. Hpa re n chye tim galaw u nga majaw hpe galaw taw nga ai. Rai timung, kalang kalang gaw, hpa galaw re pyi n chye galaw ra ai bungli ni mung nga yang nga na re. Rai timung, dai ni a majaw mung myit n daw ga. Karai Kasang gaw anhte anau ni a matu lachyum pru ai, maw mawn ai lam ni hpe Karai Kasang gaw lajang da ya ngut chyalu re hpe anhte kamsham nga ga. Hti lai ma wa sai chyum daw, anhte na sai. Yawshu hte Israela amyu masha ni Yerihko mare hpe zing madu la lu na matu, Karai Kasang shangun ai magam bungli gaw grai laklai ai hpe mu maja lu ai. 6 ya tup dai mare hpe lani mi kalang wang kawai shinggrup shangun ai. Lani mi kalang yaw, lani mi kalang wang kawai shinggrup shangun ai. Shaloi dai mare hpe wang kawai shinggrup shangun ai shaloi, Yawshu gaw shanhte Israela amyu masha ni hpe e hkang ai ga gaw ning nga, Yawshu shawa masha ni hpe, ngai tsun ai nhtoi grai n du yang da, hkum garu myit, nsen hkum shapraw myit, ga dahkun mi mung hkum shaga myit, ngai tsun jang she garu nna, garu na rai myit dai, ngu nna hkang da wu ai. Yawshu gaw shi amyu masha ni hpe hkang ai ga gaw Karai Kasang hkang ai ga re, Karai Kasang tsun shangun ai ga re, dai hpe madat na matu Yawshu tsun ai lam re ngu hpe mu maja lu ai. 7 ya ngu na nhtoi du jang, dai mare hpe sanit lang wang kawai shinggrup nna, pahtau dum garu dat jang, dai hpe pahtau dum ai nsen hpe na jang, shawa masha ni mung pahtau mahku na jang da, shanhte nsen kaba hte garu dat ai rai nna, dai punghku gaw yan ting daw ru mat wa ai nga hpe, Chyum laika hta mu maja lu ai. Israela amyu masha ni a myit kaw gaw 6 ya tup shanhte hpe mare hpe wang kawai shinggrup shangun ai. A lachyum gaw pru nga ai kun ngu na gaw myit gaw myit na, hpa lachyum gaw pru ai kun, hpa majaw ndai zaw hku galaw shangun ai kun ngu na myit yang gaw myit na re. Majan gasat ra mung n rai, nsen mung n pru shangun ai, ga dahkun mi mung n tsun shangun ai me, azim sha re. Lam mi hku yu yang gaw, shanhte ga mung n shaga, ga dahkun mi mung n shaga, zim sha re, mare punghku, mare hpe e lani mi kalang wang kawai shinggrup ai shaloi, kaga hku yu ga i, shinggan hku, shinggan masha ni hku dai wang kawai shinggrup nga Israela amyu masha ni hpe yu yang, ndai ni gaw hpa baw mana i, ga mung n shaga, zim sha nga na, kaning re hpa baw bungli wa galaw ma ai kun, ngu na zawn zawn re i, dai hku zawn nawn na zawn zawn nga i, rai timung, lachyum rawng rawng, n rawng rawng, lachyum pru pru, n pru pru, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang shangun ai Yawshu hkang da ai ga hpe madat mara let galaw ai ngu hpe mu maja lu ai. Rai timung, 7 ya ngu na nhtoi hta gaw Karai Kasang shanhte matu lajang da ya ngut chyalu rai sai. Anau ni a asak hkrung lam hta mung, dai ni anhte galaw nga lam ni, myit mada lam nga yang he nga na, lachyum pru jang she pru na, ga dahkun mi mung n pru ai, azim sha nga ra ai aten ni mung nga na re. Lani mi, hpa mung laklai lam n nga, 2 ya nga jang mung hpa mung laklai lam n nga, 3 ya, 4 ya, bat mi shata shaning, dai ni hpe lai di let, Karai Kasang anau ni hpe lajang da ai nhtoi shani du jang, anhte galaw ra na lam gaw nang marawn jahtau dat na lam sha re. Shanhte nsen kaba hte garu dat ai. Israela amyu masha ni nsen kaba hte garu dat jang, dai mare punghku ni gaw yan nawng daw run mat wa ai. Dai mare hpe gasat zing madu la lu ai ngu hpe mu maja lu ai. Hpyen ni gade law u ga, mare punghku ni gade ngang hkra pat da u ga, Karai Kasang shangun ai hte maren, n sut n sai, madat mara hkan nang hkan sa na galaw ga. Sim sa nga na galaw ra ai rai timung, galaw taw nga ra ai rai timung, hpa re n chye, anhte galaw ra ai rai timung, kabu gara ai myit, sharawng awng ai myit hte anhte galaw sa wa ga. Gade n na sai. Anhte anau ni zing madu la lu na lamu ga, nang n gasat ra ai sha, shawng de Karai Kasang lajang da ya na re, awng padang lam ni lajang da ya na re. Anau ni kyu hpyi ai, mahtai n lu ai majaw, myit daw ai, myit n galu ai, hte myit mada lam n nga mat ai zawn nga na, dai zawn e ahkying aten mung lai di ra na re. Rai timung, Karai Kasang gaw galoi mung hpang n hkrat ai, galoi mung atin shapun n galaw ai, Karai Kasang a aten ni gaw galoi mung hkum tsup ai ngu hpe, anhte kamsham nga let, shawng lam de madat mara let matut na hkawm sa wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Yesu a tsawm myit ngai chye na sai, hkritung kaw na ya dai ni ya ten du hkra, na a shanglum ai lahpyen hta sha ngai sa hkrung lu ai na a chyeju. Yubak lam hta ngai dam hkawm mat wa, Madu Yesu nang ngai hpe bai dun woi na, yubak ngarai kaw na mung nang hkye hkrang la, htani htana asak